M'zing oc. Laengz zingh wuov meih mbuo yietc zungv guangc siangx nyei buatc wuov dauh dauh hmien njang nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie se aengx wuov maaih maengc ziangh caamx baav, wuov weic zoux ninh nyei gong oc. Ei mbuo baamh mienh nor, mbuo wuov benx nyungc baengc se wuov haih duqv ziangh nyei se zuqc oc. Ei mbuo baamh mienh mv baac Tin-Hungh nyei za'eix, laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc nyei baengc ih zanc mbuo gorngv mv maaih aqv, mv baac njiec nqa'haav hingv mingh wuov douc nor mbuo maiv hiuv. Mv baac norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo gorngv maaih aqv oc. Se laengz zingh Tin-Hungh aqv, bun yie se wuov aengx maaih maengc ziangh douc baav, caamx baav, wuov duqv zoux ninh nyei gong oc, tengx ninh zoux ninh nyei gong. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Wuov lauh deix maiv faaux naaiv oc. Faaux daaih haiz wuov mbuo mv buatc hnangv oc. Naaiv ndiangx torngv nyei zingh-mborqc dongz oc. Zingh-mborqc dongz oc. Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo wuov mbuo nyei Ging-Sou se gorngv taux weic haaix diuc Tin-Hungh bun Yesu mbuo oc. Mbuo ziangh duqv hlang fai aiv, ziangh duqv hlo fai faix oc, gorqv-mienh naaic gaax gorqv-mienh, gorqv-zeic naaic gaax ganh aqv. Weic haaix diuc Tin-Hungh bun Yesu mbuo, fai weic haaix diuc Tin-Hungh bun Yesu yie oc? Zoux haaix nyungc Tin-Hungh zuqc bun Yesu yie oc? Fai weic haaix diuc Tin-Hungh bun Yesu baamh mienh, bun Yesu mbuo baamh mienh? Mbuo lomh nzoih daaih, mbuo hnamv mangc gaax oc, hnamv gaax, zaah gaax, corngh gaax, weic haaix diuc Tin-Hungh bun Yesu mbuo, fai weic haaix diuc Tin-Hungh bun Yesu mbuo baamh mienh oc? Fai Tin-Hungh, weic diuc Tin-Hungh bun Yesu yie, yie naaiv ziangh duqv hnangv nor, fangx zeiv hnangv nor naaiv, hnangv haaix nor Tin-Hungh oix zuqc bun Yesu yie wuov? Haaix dauh wuov maaih waac dau nyei fai? Haaix dauh dau nyei fai? Yie bun ziangh hoc dau nyei oc. Haaix dauh dau fai? Weic haaix diuc Tin-Hungh bun Yesu yie wuov? Oc, gorngv maiv benx hnyouv oc. Weic haaix diuc Tin-Hungh zuqc bun Yesu mbuo baamh mienh oc, lungh ndiev mouz dauh mienh oc, mbuo hnamv mangc gaax. Weic zuqc baamh mienh ndortv njiec zuiz. Baamh mienh ndortv njiec zuiz, Tin-Hungh cingx bun Yesu mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh bun Yesu mbuo, bun mbuo zuqc sienx kaux Yesu. Mbuo nyei zuiz cingx daaih duqv nzaaux nzengc oc. Mbuo nyei zuiz cingx daaih duqv guangc. Cuotv liuz mbuo maiv sienx kaux Yesu, mbuo nyei zuiz maiv haih duqv guangc weic zuqc mbuo nyei zuiz se benx wuov, hnangv gorngv wuov, zinh ndaangc loz-hnoi mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv zoux daaih nyei zuiz, liuz linh jienv ninh nyei fun-faqv doic jiex doic daaih taux mbuo ih hnoi aqv, daaih taux yie aqv, taux mbuo ih hnoi aqv. Norm zuiz se maiv haih ndutv oc. Cuotv liuz Yesu, mbuo nyei zuiz maiv haih ndutv. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu mbuo, mbuo oix zuqc sienx kaux Yesu cingx daaih duqv norm zuiz nzaaux nzengc oc. Mbuo wuov, tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. O yie mbuo zien hnamv longx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, Ziouv dongh zeix lungh zeix ndau Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh. Maiv gunv yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz norm-norm ziangh hoc yie mbuo yaac zoux dorngc jienv Ziouv yiem, mv baac Ziouv zungv korv-lienh yie mbuo. Ziouv bun Ziouv nyei ndoqc Dorn njiec naaiv baamh gen daic weic yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo zuqc sienx kaux cingx daaih duqv yie mbuo nyei zuiz nzaaux nzengc. Ziouv, yie mbuo gengh dor-ziec naaiv norm en gengh hlo haic njoux taux yie mbuo nyei baamh mienh nyei ziangh maengc. Dor-ziec Ziouv, zanc yie mbuo oix doqc Ziouv nyei kuv fienx, mv baac yie mbuo jouh Singx Lingh zoux fin-saeng. Tov Singx Lingh yiem yie mbuo mouz dauh mbu'ndongx koi nqoi yie mbuo nyei dauh dauh nyei hnyouv, dauh dauh nyei nqorngv-famv oc, bun yie mbuo duqv haiz liuz, bun yie mbuo yaac haih zipv duqv, bun yie mbuo haih dorh mingh longc, yie mbuo ceix duqv wuonv yie mbuo nyei sienx fim. Ziouv, zanc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou hnangv naaiv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Weic zuqc baamh mienh ndortv njiec zuiz, zuiz yiem haaix cuotv daaih, zuiz yiem haaix jiez gorn daaih, mbuo mangc gaax orqc. Weic Aa^ndam caux Haawaa yiem E^nden Huingx nyei ziangh hoc, Ging-Sou yaac maiv duqv gorngv duqv ndongc haaix wuov mengh bun mbuo wuov duqv hiuv orqc. Ninh mbuo yiem E^nden Huingx ndongc haaix lauh, mbu'ziex baeqv cin hnyangx mbuo mv hiuv. Ndaangc ninh mbuo wuov zuqc nduov, ndaangc ninh mbuo wuov zuqc zoux zuiz orqc. Liuz yiem ninh mbuo zoux zuiz daaih, mbuo cingx daaih nduov Ging-Sou daaih fiev jienv taux ih norm hnoi bun mbuo nduov duqv hiuv oc. Zuiz se yiem naaiv E^nden Huingx cuotv daaih. Daauh dangh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix E^nden Huingx daaih, zeix naaiv doix, daauh doix baamh mienh daaih. Yiem E^nden Huingx se orn-lorqc haic nyei huingx, bun ninh mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc, maiv zuqc nzauh taux nyanc hopv, maiv zuqc nzauh taux lui-houx nyei jauv, maiv zuqc nzauh taux baengc zingh nyei jauv, maiv zuqc nzauh taux biauv-jaax, maiv zuqc nzauh taux douh-jaax, maiv zuqc nzauh taux ziex nyungc mbiuh oc, ziex nyungc sic, ninh mbuo mv zuqc nzauh weic zuqc ninh mbuo yiem naaiv orn-lorqc nyei huingx nyei ziangh hoc. Yiem ninh mbuo zuqc Saadaan nyei hungh naang nduov liuz ninh mbuo yiem naaic daaih, cingx daaih zuiz yiem naaic, wuov, yiem naaic E^nden Huingx cuotv daaih oc. Weic zuqc Tin-Hungh zeix E^nden Huingx daaih, yiem E^nden Huingx maaih ziex nyungc biouv, maaih ziex zungh biouv, mv baac nduov maaih i zungh, maaih zungh se ziangh maengc biouv, maaih zungh aeqv, nduov hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv nyei biouv. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv taux, mbuo gorngv taux nduov hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv zungh biouv, mbuo mv gorngv taux ziangh maengc oc. Naaiv zungh biouv se benx daic maengc nyei biouv. Nduov Tin-Hungh duqv donv liuz ninh mbuo naaiv doix mienh fai ninh mbuo yiem naaiv E^nden Huingx daauh doix mienh, Tin-Hungh zeix daaih nyei daauh doix Aa^ndam caux Haawaa, Tin-Hungh duqv donv liuz ninh mbuo, jaa liuz waac ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv muangx, weic zuqc ninh mbuo maaih mauv nyei hnyouv. Gorngv daaih naaiv ndortv zuqc deix m'sieqv dorn, mv baac tov guangc zuiz, m'sieqv dorn hnyouv gauh mau deix, mienh nduov yaac gauh hec deix. Se mv zeiz gorngv taux mbuo m'sieqv dorn naaiv zuqc mienh nduov hec, hnyouv hec, se mv zeiz. Gorngv taux m'sieqv dorn ninh hnyouv gauh mau oc. Se gorngv maaih haaix nyungc baengc zingh fai maaih haaix nyungc yietv taux nor, mbuo m'sieqv dorn cuotv wuom-mueic ndaangc jangc dorn zeiz hnangv naaic oc. Liuz wuov m'sieqv dorn cingx daaih zuqc nduov oc. Mv baac horpc zuqc nduov ninh nyei nqox horpc zuqc donv ninh, mv baac mv donv ninh, maiv donv ninh nyei m'sieqv dorn oc. Liuz maiv dingh ninh, bun ninh mv dungx bun naang nduov, bun ninh mv dungx nyanc norm biouv. Horpc zuqc ninh nyei nqox zuqc hnangv nor donv ninh, mv baac ninh nyei nqox mv donv nor, mbuo cingx daaih gorngv Aa^ndam zoqc zuiz, zien-zien naaic Haawaa zoqc zuiz ndaangc, gaeqv biouv daaih nyanc liuz aengx cunv ninh nyei nqox nyanc oc. Mv baac Ging-Sou gorngv Aa^ndam zoux zuiz, weic zuqc ninh nyei nqox ninh benx wuov m'nqorngv wuov dauh oc. M'sieqv dorn se benx ninh nyei wuov la'saengx mbungv, sin zaangc hnangv oc. Horpc zuqc ninh m'jangc dorn naaic donv ninh, mv baac ninh m'jangc dorn donv nor, mbuo cingx daaih zuiz mingh ndortv zuqc Aa^ndam, gorngv Aa^ndam zoux zuiz. Hnangv naaic, yiem ninh mbuo zuqc naang nduov oc, Tin-Hungh donv ninh mbuo gorngv yiem naaiv huingx naaiv gu'nyuoz naaiv zungh zungh biouv mbuo nyanc duqv nzengc aqv, cuotv liuz mv zungh, cin-maanc maiv dungx nyanc. Se gorngv mbuo nyanc nor, meih mbuo zuqc daic aqv. Tin-Hungh hnangv nor donv ninh mbuo naaiv doix mienh oc, mv baac naang daaih nduov ninh, Saadaan nyei hungh naang nduov ninh mbuo oc, gorngv maiv daic lorqc. Weic zuqc naaiv zungh biouv naaiv benx guai haic nyei biouv. Se gorngv meih mbuo nyanc liuz nor, meih mbuo hnangv Tin-Hungh nor guai, hiuv duqv maanc nyungc, hiuv duqv maanc muotc nyei naaiv oc. Hnangv naaic, naaiv dauh m'sieqv dorn Haawaa se gorngv nyanc liuz bun mienh guai nor, longx haic. Hnangv nor ninh ziouc maaih mauv nyei hnyouv, ninh oix nyanc, ninh gaeqv daaih nyanc weic zuqc ninh oix guai hnangv Tin-Hungh nor. Weic zuqc naang se benx gorngv-baeqc hungh oc. Tin-Hungh donv gorngv mbuo nyanc liuz mbuo zuqc daic aqv, mv baac naang gorngv nyanc liuz mv daic, guai. Hnangv naaic ninh ziouc wuov gaeqv naaiv zungh biouv daaih nyanc liuz zuiz se yiem naaic jiez gorn cuotv daaih oc. Tin-Hungh bun ninh mbuo zoqc liuz zuiz, liuz Tin-Hungh cingx daaih zunc ninh mbuo cuotv E^nden Huingx daaih, cingx daaih dorh zuiz bieqc naaiv baamh gen. Ih hnoi ninh mbuo nyei fun-faqv, ninh nyei fun-faqv se yiem ninh nyei dorn. Gorngv yie jangx dorngc Setc, Setc benx da'hmz dauh baamh mienh. Da'yietv dauh se Aa^ndam, da'nyeic dauh Haawaa, ninh mbuo i hmuangv oc. Da'faam dauh ninh nyei dorn Kaa^in, da'feix dauh ninh nyei dorn Aa^mben, da'hmz dauh ninh nyei dorn Setc oc. Aa^mben zuqc ninh nyei gorx daix nyei. Liuz wuov Tin-Hungh zioux ninh nyei gorx Kaa^in naaic haih bun ninh benx njoux hlaax mienh, se benx homeless. Liuz mv maaih auv, maiv dorngx yiem oc. Ninh nyei dorn-la'saan Setc, mbuo yiem Setc nyei douh zong cuotv daaih oc. Zien-zien naaiv yiem naaiv Haawaa caux Aa^ndam cuotv daaih, mv baac mbuo yiem Setc nyei douh zong cuotv daaih. Hnangv naaic ih hnoi mbuo benx ninh Aa^ndam Haawaa nyei fun-faqv. Hnangv naaic ninh mbuo zoqc zuiz daaih, naaiv doix mienh zoqc zuiz daaih cingx daaih mbuo benx ninh fun-faqv, mbuo cingx daaih maaih zuiz linh jienv ih hnoi. Mbuo taux mbuo nyei maengc taux ih hnoi. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc daaih hnamv haic mbuo, maiv haih maaih haaix nyungc za'eix aqv haih bun mbuo biaux duqv ndutv naaiv daic nyei qaqv naaiv, ninh cingx daaih bun Yesu mbuo. tengx Yesu bun mbuo, bun mbuo dauh baamh mienh oix zuqc sienx kaux Yesu cingx daaih duqv mbuo nyei zuiz guangc oc. Zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, weic zuqc zuiz se bun mienh zuqc daic hnangv. Maiv daan daic mbuo naaiv norm sin-sei hnangv, liemh mbuo nyei lingh wuonh yaac zuqc daic. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu mbuo sienx kaux, mbuo nyei lingh wuonh maiv zuqc daic. Zuqc mbuo naaiv norm sin zaangc naaiv maaih norm hnoi mbuo daaih zuqc daic weic zuqc nie benx daaih hnangv oc. Mv haih permanent, mv haih yiem yietc liuz. Maaih norm hnoi zuqc daic aqv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh benx permanent nyei. Hnangv naaic Yesu, Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu mbuo liuz bun mbuo zuqc sienx kaux liuz mbuo duqv mbuo nyei lingh wuonh maiv zuqc daic. Lingh wuonh daic beiv taux zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Haaix dauh mv sienx Yesu, mv sienx kaux Yesu nor, mbuo taux ziangh hoc mbuo nyei naaiv norm sin naaiv daic nor, mbuo nyei lingh wuonh yaac daic. Cingx daaih Tin-Hungh hnamv haic mbuo liuz maiv oix bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic, cingx daaih bun Yesu mbuo oc. Naaiv yiem naaiv Tin Deic Douh 2 zaang 17 yiemc da'nyeic joux waac bun mbuo mangc gaax hnangv haaix nor oc, zuiz hnangv haaix nor cuotv daaih, bun mienh hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv wuov zungh Tin-Hungh donv ninh mbuo cin-maanc maiv dungx nyanc. Se gorngv meih mbuo nyanc nor, dongh wuov hnoi meih mbuo za'gengh oix zuqc daic aqv. Tin-Hungh donv ninh mbuo yiem E^nden Huingx naaiv, naaiv zungh biouv, ziangh norm E^nden Huingx naaic biouv buangv nzengc, mv baac dongh naaiv zungh naaiv, mv zungh naaiv mbuo cin-maanc mv dungx nyanc oc. Se gorngv meih mbuo nyanc nor, meih mbuo za'gengh oix zuqc daic aqv. Weic zuqc ndaangc ninh mbuo maiv gaengh nyanc biouv nyei ziangh hoc naaic, haaix jangx mbuo gorngv jiex naaic, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo naaic yangh duqv ndongc haaix ndaauv. Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih ndongc haaix, yiem naaic E^nden Huingx ndongc haaix lauh. Ging-Sou yaac maiv duqv gorngv oc. Mv baac yiem ninh mbuo nyanc naaiv zungh biouv, ninh mbuo cingx daaih oix zuqc daic oc. Hnangv naaic Tin-Hungh yaac donv liuz ninh mbuo, mbuox ninh mbuo cin-maanc mv dungx nyanc mv zungh biouv. Se gorngv meih mbuo nyanc nor, wuov hnoi meih mbuo za'gengh oix zuqc daic. Meih mbuo nyanc haaix hnoi, meih mbuo daic haaix hnoi. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Yiem naaiv Lomaa yaac fih hnangv, 5 zaang 12 yiemc, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic oc. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih maiv oix bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic, cingx daaih bun Yesu mbuo. Bun Yesu mbuo, mbuo sienx kaux Yesu, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh. Haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh nyei lingh wuonh maiv zuqc daic oc. Weic zuqc naaiv nyungc, weic zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic, weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Mbuo ih hnoi yie hnangv baamz zuiz, yie zungv mv caux ninh mbuo nyanc naaic zungh biouv nyei. Ninh mbuo ganh nyanc oc. Yie hnangv baamz zuiz, weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, fai mbuo benx ninh nyei fun-faqv. Liuz mbuo cingx daaih maaih naaiv norm zuiz linh jienv mbuo taux ih hnoi oc. Beiv taux hnangv gorngv yietc tongv mbiauz oc, maaih dauh zueiz mingh naaiv, yietc tongv mbiauz zueiz nzengc wuov. Hnangv nor, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv zoux zuiz daaih cingx daaih linh jienv mbuo, taux ih hnoi mbuo cingx daaih nduov zuiz se bun mbuo zuqc daic. Hnangv naaic, Tin-Hungh maiv oix mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic cingx daaih bun Yesu mbuo. Ih hnoi mbuo sienx kaux Yesu, mbuo nyei lingh wuonh maiv zuqc daic oc. Da'yietv, Tin-Hungh njoux baamh mienh da'yietv nzunc. Tin-Hungh njoux mbuo baamh mienh da'yietv nzunc oc. Noyaa caux hmuangv doic, jangx duqv nyei fai? Jiex mbiungc-suiv imx nyei ziangh hoc, yiem Noyaa nyei lungh ndiev, Tin-Hungh njoux Noyaa. Naaic gitv lungh ndiev se mienh, hiaangx mienh camv, mienh maanh hiaangx jienv faaux, camv jienv daaih, hiaangx jienv faaux. Yie maaih ziangh maengc, yie ganh benx Tin-Hungh. Yie ganh goux nyei maengc, yie ganh gunv nyei maengc, yie mv longc Tin-Hungh. Yiem naaic gitv lungh ndiev mienh hienx auv hienx nqox, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv. Naaic gitv lungh ndiev mienh, mienh maanh camv daaih zoux waaic jienv njiec oc. Dorng jaa mbenc hnaangx, la'guaih zoux maiv ei Tin-Hungh nyei leiz. Mienh camv zoux waaic jienv njiec, Tin-Hungh daaih nduov hnyouv mun haic, fei duqv yie maiv dungx zeix baamh mienh. Tin-Hungh gorngv, fei duqv yie maiv dungx zeix deix baamh mienh daaih zoux waaic oc. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih longc wuom mietc lungh ndiev, bun wuom mbiungc-suiv imx, yiemx nzengc nyungc-nyungc maaih maengc nyei yiem naaiv lungh ndiev daic nzengc oc. Mv baac njoux cuotv Noyaa nyei hmuangv doic caux Noyaa oc. Tin-Hungh longc haaix nyungc njoux baamh mienh? Longc nzangv njoux. Tin-Hungh longc nzangv njoux Noyaa hmuangv doic caux Noyaa oc. Tin-Hungh njoux da'yietv nzunc baamh mienh se Noyaa caux hmuangv doic. Yiem wuov Tin Deic Douh 6 zaang 8 lorz 9 yiemc oc, gorngv meih mbuo nduov oix doqc muonc nor, oix hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux ninh mbuo, hnangv haaix nor, Noyaa hnangv haaix nor gapv nzangv oc, hnangv haaix nor donv mienh, hnangv haaix nor zunh kuv fienx bun nduov naaic gitv lungh ndiev nyei mienh muangx nor, meih mbuo mingh doqc yiem naaiv 6 zaang oc. Doqc nzengc whole chapter nor, meih mbuo nduov gauh buatc duqv longx oc, gauh buatc duqv nqaengc. Nor mbuo ih hnoi mbuo yaac mv haih gorngv duqv nqaengc weic zuqc ziangh hoc mbuo mv maaih oc. Nor mbuo gorngv deix nduov mbuo tong mbuo duqv hiuv oc. Laaix nduqc laanh mienh zuiz, baamz zuiz oc. Laaix nduqc laanh mienh baamz nyei zuiz, zuiz nyei qaqv linh jienv mingh maanc mienh zuqc daic. Dongh wuov hnoi meih za'gengh oix zuqc daic, weic zuqc ninh mbuo nyanc liuz naaiv zungh biouv Tin-Hungh donv liuz ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo muangx naang gauh camv Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo oix guai, oix hiuv duqv maanc nyungc hnangv Tin-Hungh hiuv nor. Liuz ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh donv nyei waac. Tin-Hungh gorngv meih mbuo nyanc meih mbuo zuqc daic, mv baac ninh mbuo mv muangx oc. Hnangv nor dongh naaiv norm hnoi ninh mbuo nyanc liuz za'gengh, dongh naaiv norm hnoi ninh mbuo zoqc zuiz daaih, zuiz za'linh jienv mbuo daaih taux ih hnoi oc. Yiem naaiv Lomaa yaac fih hnangv yaac gorngv taux 5 zaang 14 yiemc, yiem Aa^ndam nyei lungh ndiev taux Mose nyei lungh ndiev, zuqc daic nyei qaqv gunv jienv maanc mienh. Liemh maiv baamz zuiz hnangv Aa^ndam baamz nyei zuiz wuov deix yaac zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Jangx mbuo gorngv jiex, yie naaiv zungv baamz zuiz hnangv Aa^ndam nor, yie zungv maiv caux Aa^ndam juangc norm zungh biouv nyanc aqv. Mv baac mbuo baamz zuiz weic zuqc mbuo benx ninh fun-faqv. Liuz cingx daaih hnangv naaic, baamh mienh dauh dauh benx baamz zuiz nyei mienh. Hnangv naaic, dauh dauh benx baamz zuiz nyei mienh, mbuo hnangv nor haih duqv mbuo nyei zuiz nzaaux nzengc? Mbuo zuqc sienx kaux Yesu. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih korv-lienh haic, cingx daaih bun Yesu mbuo baamh mienh, bun lungh ndiev dauh dauh mienh. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc oc. Ging-Sou nuqv jienv mengh mengh nyei mbuox mbuo oc. Noyaa caux hmuangv doic zuqc duqv njoux zuiz caux daic nyei qaqv corc yiem nyei. Tin-Hungh njoux Noyaa hmuangv doic, caux Noyaa ninh mbuo duqv njoux yaac duqv singx maengc cuotv daaih, mv baac daic nyei qaqv corc yiem. Weic zuqc zuiz nyei naaiv baamh gen aqv, zuiz bieqc baamh gen daaih gunv jienv baamh gen, mbuo dauh dauh naaiv benx baamz zuiz nyei mienh. Mv gunv Noyaa caux ninh hmuangv doic duqv njoux mi'aqv, Tin-Hungh njoux cuotv ninh mbuo nyei maengc, mv baac zuiz nyei daic nyei qaqv daaih yiem nyei oc. Hnangv naaic mbuo cingx daaih qiemx zuqc Yesu oc. Yiem naaiv Lomaa 6 zaang 14 yiemc da'nyeic joux waac, Aa^ndam zoux nqa'haav oix daaih wuov dauh wuov laanh nyei nyungc zeiv, mv baac ninh mbuo i dauh maiv fih hnangv. Aa^ndam se benx baamh mienh dongh wuov zoqc zuiz wuov dauh oc. Da'nyeic i dauh, da'nyeic dauh wuov dauh se Yesu, mv baac ninh mbuo i dauh zoux nyei gong mv fih hnangv. Aa^ndam zoqc zuiz hoic baamh mienh nyei maengc zuqc daic, mv baac Yesu daaih weic hnyungv fioux mbuo nyei zuiz, nzaaux mbuo nyei zuiz, njoux mbuo. Ninh mbuo i dauh nyei gong zoux mv fih hnangv oc. Da'yietv dauh Aa^ndam se baamh mienh, dongh jangx mbuo gorngv jiex wuov doix mienh oc. Da'nyeic dauh Aa^ndam se Yesu, Tin-Hungh ganh aqv. Tin-Hungh ganh oc. Hnangv naaic, Tin-Hungh ganh benx Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, cuotv seix daaih benx dauh baamh mienh, bun mbuo maaih orqv sin hnangv mbuo nor, bun mbuo sienx kaux oc. Yiem naaiv Lomaa 5 zaang 18 yiemc, hnangv naaic laaix nduqc laanh mienh baamz nzunc zuiz, zuangx mienh zuqc dingc zuiz. Fih hnangv nyei, nduqc laanh mienh zoux nzunc kuv sic ziouc bun yietc zungv mienh benx bungx nqoi nyei mienh duqv ziangh jienv. Laaix yietc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen bun mbuo dauh dauh mienh baamh mienh oix zuqc daic. Mv baac weic yietc laanh kuv mienh, se Yesu oc, zoux yietc nzunc kuv sic se daic yiem yietc nzunc yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo lungh ndiev mienh duqv njoux, bun mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh duqv bungx nqoi. Mv baac duqv bungx nqoi wuov deix se weic sienx Yesu hnangv, se daaih duqv bungx nqoi. Maiv zeiz dauh dauh duqv bungx nqoi. Maiv sienx wuov deix maiv duqv bungx nqoi. Maiv sienx wuov deix se zuiz linh jienv ninh mbuo, ninh mbuo zuqc daic, daic sin zaangc, daic naaiv norm maengc maiv gaengh gaux, mv baac liemh lingh wuonh daic caux jienv oc. Dongh ninh mbuo mv sienx wuov deix, mv baac dongh mbuo sienx wuov deix, sienx daaih la'guaih sienx hnangv, sienx nzuih hnangv, maiv duqv sienx hnyouv. Hnangv naaic, mbuo nyei lingh wuonh yaac daic fih hnangv nyei. Tin-Hungh bun Yesu daaih bun mbuo zuqc sienx kaux duqv yietc liuz maengc, mv baac mbuo maiv sienx. Mbuo nongc nzuih hnangv, mbuo mv zeiz nongc hnyouv sienx. Tin-Hungh mangc mbuo hnyouv, Tin-Hungh mv zeiz mangc mbuo nyei nzuih. Tin-Hungh oix mbuo nongc hnyouv sienx, bungx hnyouv ninh, sienx kaux ninh nyei Dorn, liuz mbuo cingx duqv njoux. Mbuo maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn daaih mbuo mv duqv njoux oc. Weic haaix diuc Tin-Hungh hnamv mbuo? Weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh zeix Aa^ndam Haawaa daaih. Ih zanc mbuo benx Aa^ndam Haawaa naamh nyouz liuz, Tin-Hungh yiem mbuo yiem zuiz gu'nyuoz. Tin-Hungh bun Yesu njiec baamh gen daaih, bun mbuo sienx kaux ginv mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Mbuo yiem zuiz cuotv daaih nyei ziangh hoc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih hnamv haic mbuo oc. Weic zuqc daic nyei qaqv gunv jienv maanc mienh oc. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, bun Yesu mbuo. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, weic haaix diuc Tin-Hungh hnamv mbuo? Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh bun mbuo, bun Yesu mbuo. Ninh zorqv ninh ganh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo, bun mbuo haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, dongh ninh ceix bun mbuo wuov dauh Dorn se mbuox heuc Yesu, wuov mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zuqc mietc oc. Da'yietv norm hoc-dauh, Dorn Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux zuiz-mienh. Benx waac-naaic oc, Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux mbuo zuiz-mienh. Ih hnoi mbuo benx zuiz nyei mienh oc, zuiz bieqc naaiv baamh gen zuiz gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo benx zuiz nyei mienh, mbuo benx zuiz nyei nouh oc. Liuz Tin-Hungh cingx daaih njoux mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux mbuo zuiz-mienh oc. Tin-Hungh oix zuqc longc ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu, daaih cuotv seix njoux mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh njoux mbuo zuiz-mienh se longc Yesu njoux, bun ninh nyei ndoqc Dorn cuotv seix yiem naaiv baamh gen, benx baamh mienh nyei dorn, yietc buonc baamh mienh, yietc buonc Tin-Hungh, 100% baamh mienh hnangv mbuo nor, maaih nziaamv, haih hnyouv sie, hiuv duqv nzauh, maaih hanc, oix zuqc nyanc. Mv baac ninh benx 100% Tin-Hungh oc, 100 baamh mienh, 100 Tin-Hungh. Hnangv nor, Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu mbuo longc, Tin-Hungh longc Yesu njoux mbuo zuiz-mienh. Matv^tai, mbuo mangc gaax Yesu hnangv nor, Tin-Hungh hnangv haaix nor bun wuov Yesu daaih njoux mbuo baamh mienh oc, jiez gorn hnangv haaix nor cuotv daaih oc. Yiem naaiv Matv^tai da'1 zaang 18 mingh lorz 19 yiemc, Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex. Mv baac Maa^li^yaa maaih sin aqv, se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. Ninh nyei nqox, Yosepv, se kuv mienh yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv oix beic ndiev tuix, weic zuqc Maa^li^yaa, Tin-Hungh bun Maa^li^yaa maaih jienv Yesu oc. Weic zuqc ninh mbuo gorngv, Yosepv gorngv ziangh Maa^li^yaa liuz, Yiutai Mienh nyei leiz, mbuo gorngv ziangh auv mbuo maiv gaengh duqv zoux cing-jaa naaic, ninh mbuo mv caux doic bueix. Ninh mbuo mv caux doic bueix hnangv mbuo ih jaax hnoi oc, mbuo gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo hnangv nor, zoux liuz cing-jaa ninh mbuo ziouc daaih caux doic bueix. Ninh gorngv ziangh hnangv ninh yaac mv caux ninh auv bueix. Liuz mv baac Maa^li^yaa maaih jienv sin aqv. Mbuo baamh mienh yie mv bieqc hnyouv, mbuo mv bieqc hnyouv gorngv, nyei auv naaic yie zungv duqv caux ninh bueix fai mv duqv nitv ninh, ninh yaac maaih sin aqv. Mingh hienx dieh dauh maaih hnangv. Cuotv liuz mv zeiz hienx dieh dauh ninh haih maaih sin. Hnangv naaic, Yosepv ziouc yiem hnyouv hnamv, oix tuix aqv, maiv oix longc aqv. Weic zuqc ninh maiv oix bun Maa^li^yaa zuqc nyaiv. Se gorngv dorng zuangx tuix nor, hnangv nor mbuo zuqc baeng jienv dorh Maa^li^yaa bieqc mienh gox biauv, bieqc sic dorngh. Liuz maaih yiem hlen mienh zueiz jienv hlen muangx sic, gunv sic, paaiv sic. Dorng jienv mienh camv huv hiav, ninh zuqc gorngv mbuox gunv sic nyei mienh gorngv weic haaix diuc ninh oix tuix Maa^li^yaa, maiv oix longc Maa^li^yaa naaiv. Ninh zuqc porv mengh bun deix mienh muangx. Hnangv naaic mienh camv dauh dauh hiuv nzengc aqv. Maa^li^yaa zuqc nyaiv nyei fai? Zuqc nyaiv nyei oc, weic zuqc ninh gorngv ziangh liuz, ninh maiv haih mingh caux ganh dauh m'jangc dorn, cuotv liuz ninh nyei nqox. Mv baac ninh maaih jienv sin naaiv, ninh maiv zeiz Yosepv nyei oc, ganh dauh nyei nor, ninh zuqc nyaiv aqv. Ninh benx wuov m'sieqv dorn wuov, a'hlopv nyei m'sieqv dorn, nqaai nqaatv m'jangc dorn nyei m'sieqv dorn aac. Maaic jienv nqox maaih mingh bueix ganh dauh hnangv nor oc. Yosepv maiv oix bun naaiv deix sic nyauv zuqc Maa^li^yaa da'nyeic norm eix leiz. Yiutai Mienh nyei leiz se gorngv ninh mbuo hiuv duqv dauh m'sieqv dorn naaic zoux auv fai mienh gorngv ziangh liuz oc, aengx mingh hienx ganh dauh, ninh mbuo zorqv duqv nor, ninh mbuo zorqv la'bieiv zong daic, zong taux daic ninh mbuo nyei leiz, Yiutai Mienh nyei leiz hnangv nor. Liuz Yosepv cingx daaih benx kuv mienh. Ninh maiv oix bun naaiv deix sic naaiv guoqv zuqc Maa^li^yaa, maiv oix bun naaiv deix sic naaiv nyauv Maa^li^yaa, maiv oix bun Maa^li^yaa zuqc nyaiv, zuqc bun Yiutai Mienh zuqc zorqv la'bieiv zong ninh daic oc. Ninh beic ndiev sekv-sekv nyei, tuix mv bun haaix dauh hiuv oc. Ninh ganh tuix nyei. Liuz hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, Maa^li^yaa ga'sie hlo oc, yungz duqv gu'nguaaz daaih. Maa^li^yaa mv zuqc nyaiv weic zuqc ninh mbuo tuix mingh lauh aqv. Hnangv nor tuix liuz meih benx daanh sin mienh oc, meih mv maaih boyfriend, meih bueix haaix dauh yaac duqv mv dorngc. Yiutai Mienh nyei leiz mv zuqc nyaiv oc. Hnangv naaiv Yosepv yiem hnyouv hnangv nor hnamv, ninh oix hnangv nor zoux bun Maa^li^yaa, weic tengx Maa^li^yaa buang hmien. Yiem naaiv 20 lorz 20, Yosepv yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih boux mbeix mbuox ninh, Ndaawitv nyei zeiv-fun Yosepv aah! Maiv dungx gamh nziex. Gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se yiem Singx Lingh bun ninh maaih. Yosepv hnangv nor hnamv nor, Ziouv nyei fin-mienh, Gabriel fai Gabriel, jangx duqv dauh nyei mbuox, dauh fin-mienh se dongh wuov boux fienx nyei mienh oc, mingh boux fienx. Maaih haaix nyungc ninh tengx Tin-Hungh boux fienx bun wuov baamh mienh wuov, dongh naaiv dauh fin-mienh oc. Daaih boux fienx bun Yosepv, mbuox Yosepv maiv dungx gamh nziex. Maiv dungx gamh nziex naaiv joux waac se porv mengh deix oc. Maiv dungx gamh nziex se maiv dungx gamh nziex, mv zeiz gamh nziex haaix nyungc oc. Se eix leiz se gorngv maiv dungx nzauh cau fiem taux aqv. Maiv dungx nzauh taux dongh wuov meih laaic meih nyei auv mingh hienx ganh dauh wuov deix jauv naaic. Haih maaih norm sin aqv, meih mv dungx nzauh taux naaic deix jauv, meih mv dungx cau fiem taux naaic. Meih gunv longc ninh zoux auv, gunv longc Maa^li^yaa tengx meih zoux auv aqv. Ninh maaih jienv norm sin naaiv se maiv zeiz mingh hienx haaix dauh maaih ga'hlen ganh dauh mienh oc, se Tin-Hungh bun Singx Lingh ninh maaih norm sin. Aengx jaa waac ninh oc, yiem 21, fin-mienh aengx jaa waac Yosepv, mbuox ninh gorngv ninh se wuov Maa^li^yaa oix duqv dauh dorn. Aengx jaa mbuox ninh, meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu. Maiv daan daaih boux fienx bun ninh wuov Yosepv duqv hiuv, aengx jaa waac mbuox Yosepv, meih oix zuqc tengx naaiv dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Fin-mienh daaih mbuox Yosepv gorngv, naaiv dauh dorn dongh meih nyei auv Maa^li^yaa maaih jienv naaiv oc, se yiem Tin-Hungh nyei qaqv Singx Lingh bun ninh maaih daaih. Meih zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu weic zuqc ninh oix daaih njoux ninh nyei baeqc fingx. Baeqc fingx haaix dauh? Mbuo ih hnoi. Tin-Hungh bun Yesu mbuo dongh ih hnoi. Bun Yesu mbuo njoux mbuo dongh ih hnoi. Yiem naaiv 22 caux 23, Matv^taai da'yietv. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Ziouv longc wuov dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Ziouv longc ziex dauh douc waac mienh, mv baac yiem Ging-Sou ninh maiv gorngv taux haaix dauh nyei mbuox, gorngv dongh wuov Ziouv longc douc waac mienh gorngv taux ninh naaiv dauh gu'nguaaz, gorngv taux naaiv dauh Njoux Ziouv oc. Mangc gaax ninh hnangv naaiv gorngv 23 oc, maaih dauh maiv nzaaux jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin. Gorngv taux Maa^li^yaa, Maa^li^yaa naaic ndaangc Yosepv maiv gaengh gorngv jauv ninh naaic, ninh benx cing-nzengc nyei sieqv dorn, maiv gaengh bueix jiex dorn oc. Maiv gaengh nzaaux jiex dorn nyei sieqv, oix yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Zinh ndaangc Yesu maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, 700 lengh hnyangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo douc waac mienh duqv gorngv ziangx wuov ndaangc 700 lengh hnyangx mingh wuov hingv oc, mingh ndaangc 700 lengh hnyangx nyei oix cuotv daaih nyei jauv. Ih zanc taux ziangh hoc za'gengh cuotv daaih doix nzengc zinh ndaangc douc waac mienh gorngv nyei waac oc, mv gaengh mbiaangx yaangh, gorngv gaengh mbiaangx yaangh nyei jauv wuov. I^maa^nu^en eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Hnangv naaic, naaiv norm mbuox eix leiz se gorngv taux Tin-Hungh caux mbuo yiem se Yesu yietc liuz caux mbuo yiem, Tin-Hungh caux mbuo yietc liuz yiem oc. Yiem taux mbuo nyei setv mueiz hnoi se dongh haaix hnoi caux mbuo yiem aqv, yiem taux mbuo nyei qiex nzengc wuov hnoi wuov. Mbuo nyei qiex nzengc haaix hnoi, dongh naaic hnoi Tin-Hungh caux mbuo yiem, dorh mbuo nyei lingh wuonh faaux tin-dorngh. Ndaangc Yesu maiv gaengh cuotv seix maaih haaix nyungc jangx-hoc biux mengh cuotv daaih? Dongh Yesu maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc wuov, maaih haaix nyungc biux mengh cuotv daaih, maaih haaix nyungc jangx-hoc fai maaih haaix nyungc evidence oc, jangx gorngv maaih haaix nyungc หลักฐาน cuotv daaih gorngv naaiv dauh Tin-Hungh naaiv daaih njoux Ziouv naaic oix cuotv oc, oix cuotv daaih njoux ninh nyei baeqc fingx oc. Ndaangc Yesu oix yiem Maa^li^yaa ga'sie, ndaangc Yesu oix daaih yiem Maa^li^yaa ga'sie, maaih haaix nyungc biux mengh cuotv daaih? Bun mienh mengh baeqc gorngv Giduc oix daaih njoux zuiz-mienh. Maaih haaix nyungc cuotv daaih gorngv Yesu naaic benx daaih njoux mbuo zuiz-mienh oc? Hleix zoux jangx-hoc, Giduc daaih zoux Njoux Ziouv. Hleix zoux yietc norm jangx-hoc bun Giduc biux mengh gorngv naaiv norm hleix se Yesu oix daaih benx mbuo nyei mienh nyei Njoux Ziouv, oix daaih cuotv seix. Naaiv norm hleix se maiv zeiz hnangv pou-tong nyei hleix oc, guaix ndau lungh njaaux njaaux nyei hleix se mv zeiz dongh naaiv norm hleix, weic zuqc ninh gengh benx special, benx Giduc nyei hleix. Naaiv norm hleix ninh maiv zeiz yiem gu'nguaaic lungh, yiem ndau-ndau muonz aiv nyei oc, aiv nyei, zieqc daic, zieqc daic. Hleix yaac mv zeiz gorngv faix nyei, za'gengh hlo nyei, gengh maaih njang-laangc nyei. Hnangv naaiv cingx daaih benx wuov Giduc cuotv seix nyei naaiv norm hleix se wuov benx jangx-hoc gorngv naaiv dauh Yesu Giduc naaiv ninh oix cuotv seix daaih njoux ninh nyei baamh mienh oix benx Yesu. Hnangv naaic, mangc yungh nyei mienh yaac buatc jangx-hoc. Weic zuqc mangc yungh nyei mienh naaiv, wuov zanc ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh goux yungh nyei mienh se benx wuov gong aiv jiex nyei gong oc. Yesu yaac biux mengh box bun ninh mbuo buatc, weic zuqc hnyouv, weic zuqc Yesu oix daaih njoux ninh mbuo, njoux aiv nyei mienh oc, njoux dongh wuov zuiz-mienh, njoux dongh wuov qiemx zuqc njoux nyei mienh. Yesu daaih se dongh naaiv deix aqv, dongh ih hnoi aqv, dongh mbuo aqv. Tin-Hungh bun Yesu daaih se dongh mbuo qiemx zuqc njoux nyei mienh. Ih hnoi yie qiemx zuqc Yesu njoux yie nyei fai? Qiemx zuqc nyei oc. Qiemx zuqc Yesu njoux yie. Hnangv naaic, Yesu maiv deix daaih cuotv seix yiem hungh dinc fai oc, fai yiem jiem-laanh dinc oc. Yesu cuotv seix yiem maaz-laanh weic zuqc ninh daaih njoux dongh wuov qiemx zuqc njoux wuov deix. Gorngv taux se maiv zeiz gorngv wuov butv zoih mienh fai mienh guai mienh mv qiemx zuqc Yesu njoux, qiemx zuqc da'faanh haaix dauh qiemx zuqc Yesu njoux, wuov dauh Yesu njoux. Hnangv naaic, mangc yungh nyei mienh yaac duqv buatc jangx-hoc, samx hleix nyei domh fin-saeng yaac duqv buatc jangx-hoc. Ninh mbuo yiem dong bung daaih buatc naaiv norm hleix naaiv cuotv jienv daaih, ninh mbuo zimh jienv daaih, zimh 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 jienv taux lorz buatc Yesu oc. Yiem naaiv Matv^tai da'2 zaang da'9 lorz da'10 yiemc oc. Muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng ziouc cuotv jauv mingh aqv. Hungh diex nor gorngv, ninh mbuo yiem dong bung oc, zimh jienv naaiv norm hleix daaih, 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 daaih taux Yu^ndie Saengv. Daaih taux Yu^ndie Saengv, gunv Yu^ndie Saengv daaih Helotv Hungh oc. Ninh mbuo daaih taux naaic, mienh buatc naaiv deix mienh daaih naaiv benx wuov stranger, deix แปลกหน้า nyei mienh, guai geh jienv lorh torh ziangh guanh nyei, se mv deix buo dauh oc. Naaiv buo dauh se ninh mbuo gorngv taux naaiv deix hungh benx buo dauh, mv baac ninh mbuo daaih nyei benx yietc, janx gorngv benx yietc ขบวน, benx ziangh guanh nyei, ziangh guanh nyei camv nyei oc. Mv zeiz buo dauh ganh daaih mv zeiz oc. Dongh deix buo dauh se ninh mbuo hungh oc, dongh ninh mbuo samx hleix fin-saeng se hnangv mbuo ih jaax hnoi mbuo gorngv taux wuov scientist, ninh mbuo study about the star nyei. Ninh mbuo study about star naaic, norm hleix benx haaix nyungc, norm hleix benx haaix nyungc oc. Yie gorngv jiex nyei gorngv mbuo mienh maaih samx hleix nyei oc. Mbuo mienh maaih samx hleix, samx gau, haaix nyungc aqv, weic wuov, gorngv wuov, cietv zieqv maaih siec norm hleix gu'nguaaic wuov. Zeiz nyei fai? Mbuo gorngv cietv zieqv oc. Cietv zieqv dongh wuov mv nangc njang wuov norm naaic, cietv dauh ninh benx wuov นางเอก dauh naaic, ninh nzueic daaih, ninh nyaiv daaih, ninh mv nangc cuotv njang oc, mbuo mv nangc hinc wuov. Maaih deix buo norm mbaih jienv gorngv faam-cing buo muoz. Mbuo mienh mbaih samx hleix nyei oc. Mv baac mv deix buo, mv deix wuov buo dauh fin-saeng za'gengh benx hnangv ih zanc mbuo gorngv scientist, ninh mbuo gengh study about the star. Liuz ninh mbuo samx cuotv gorngv, o, naaiv norm hleix naaiv se Giduc Yesu cuotv seix nyei. Ninh mbuo se daaih yiem dong bung naaic, gorngv west, yiem west daaih north naaic, mv zeiz gorngv hungh hec. Gauh go mbuo naaiv mingh California. Wuov zanc yiem gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo mv maaih cie oc, ninh mbuo gengh lorh torh yangh jauv hnangv. Ninh mbuo daaih, wuov Yesu zungv mv gaengh cuotv seix oc, maaih jangx-hoc cuotv daaih biux mengh gorngv Yesu cuotv seix, ninh mbuo daaih aqv. Daaih gorngv Yesu zungv duqv 4 hnyangx aqv. Daaih lorz buatc Yesu oc. Hnangv naaic, ninh mbuo daaih taux wuov norm hleix dingh jienv biauv gu'nguaaic, ninh mbuo buatc norm hleix dingh jienv naaic biauv gu'nguaaic oc. Zinh ndaangc yiem dong bung buatc cuotv wuov norm hleix mingh ndaangc ninh mbuo mingh taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic ziouc dingh jienv wuov. Yiem naaiv da'9 yiemc oc. Mingh taux wuov norm ziangh hoc, mingh taux wuov buatc Yesu nyei hleix dingh jienv wuov, ninh mbuo ziouc bieqc biauv mingh. domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic hnangv. Mbuo taux mbuo oix mingh lorz haaix dauh fai orqc, yie mingh buangh haaix dauh wuov, yie za'gengh dingc jienv hnyouv fai hnangv jangx ga'dangv jai mingh buangh wuov dauh, mingh taux za'gengh buatc naaic mbuo za'gengh a'hneiv haic, orn-lorqc haic. Mbuo mingh buatc Yesu, lorz buatc Yesu, mbuo za'gengh a'hneiv haic, orn-lorqc haic orqc. Mbuo ziangh hoc mv nangh maaih naaic mbuo mingh siepv deix orqc. Hnangv naaic ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic weic zuqc Yesu cuotv seix daaih njoux mbuo baamh mienh orqc. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu cuotv seix daaih njoux mbuo baamh mienh. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih hnamv haic mbuo orqc, cingx daaih bun Yesu mbuo. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang da'2 jiex waac, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Bun mbuo ih hnoi haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc orqc. Hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Da'nyeic nor, haaix dauh oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, weic zuqc baamh mienh ndortv njiec zuiz cingx qiemx zuqc Yesu, fai qiemx zuqc sienx kaux Yesu orqc. Yiem mbuo hnangv nor sienx kaux Yesu, mbuo yiem naaiv Lomaa da'10 yiemc da'9 zaang, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Mbuo longc hnyouv sienx gorngv Yesu daic mingh buo hnoi, Tin-Hungh aengx longc ninh Singx Lingh nyei domh qaqv bun Yesu panh nangh daaih. Mbuo gorngv mbuo hnangv nor sienx nor, mbuo ziouc duqv njoux aqv, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux aqv. Nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv. Yiem naaiv E^se^yaa orqc, E^se^yaa 43 zaang da'1 yiemc orqc, Yie se yie ganh zoux Ziouv. Tin-Hungh gorngv, Yie ganh zoux Ziouv. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh njoux Ziouv. Tin-Hungh gorngv cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh njoux Ziouv aqv. Maiv maaih ganh nyungc buoqc zaangc fai ganh norm mbuox fai bun meih mbuo haih duqv mingh tin-dorngh orqc. Yie ganh nduqc dauh hnangv, se Tin-Hungh fai njoux Ziouv Yesu Giduc nduqc dauh haih bun mbuo mingh tin-dorngh aqv. Meih yaac longc nzuih longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Mbuo hnangv nor sienx mbuo ziouc duqv njoux orqc. Da'faam nor, maiv zuqc mietc mv baac taux tin-dorngh weic sienx Yesu. Mbuo nyei maengc mv zuqc mietc mv baac mbuo duqv taux tin-dorngh weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo sienx Yesu, mbuo cingx daaih duqv taux tin-dorngh aqv. Mbuo haaix nor mingh duqv taux tin-dorngh? Yiem naaiv Yo^han 14 zaang da'6 yiemc, Yesu dau ninh nyei sai-gorx, 12 dauh, yietc dauh sai-gorx se heuc Tomaa naaic. Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Cuotv liuz kaux Yesu, cuotv liuz sienx Yesu, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux tin-dorngh. Zaangc Diex yiem haaix? Zaangc Diex se yiem tin-dorngh orqc. Sung jienv buoz, mbuo gan jienv ziepc nzaangc jaax mingh, daaih mingh duqv taux tin-dorngh. Cuotv liuz mbuo maiv gan ziepc nzaangc jaax, mbuo maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh orqc. Tin-dorngh hnangv haaix nor? Mbuo mangc gaax tin-dorngh hnangv nor. Tin-dorngh se dongh maengh bung wuov orqc. Yangh nyei. Ging-Sou gorngv tin-dorngh ninh mbuo, Tin-Hungh longc jiem zoux daaih. Mbuo buatc yangh nyei naaic jiem, jiem zoux benx dikc, mv baac tin-dorngh mbuo mv hiuv gorngv ninh maaih dikc. Gu'nyuoz ninh longc zienh zou zoux daaih, maaih ziex nyungc jaaix la'bieiv-jaaix zoux daaih orqc. Dongh wuov sienx Tin-Hungh wuov deix, dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, dongh wuov Tin-Hungh ceix bun mbuo wuov dauh orqc. Nor mbuo gan jienv ziepc nzaangc jaax mbuo mingh aqv. Tin-Hungh sung jienv buoz mbuo orqc, ken mbuo bieqc tin-dorngh. Mv baac dongh wuov mv sienx wuov deix wuov, ga'ndiev douz mbi mbungx mbiaang wuov orqc, dongh mv sienx wuov deix wuov, ninh mbuo daic naaiv ninh mbuo oix zuqc mingh naaic. Ninh mbuo mv haih gan ziepc nzaangc jaax mingh weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Mbuo cingx daaih mv haih duqv mingh taux Tin-Hungh ken orqc, Tin-Hungh sung jienv buoz wuov orqc. Liuz ninh mbuo mv haih duqv bieqc tin-dorngh, dongh wuov maengx wuov nzueic nyei dorngx wuov, ninh mbuo nyei dorngx se dongh wuov douc koiv wuov orqc, ga'ndiev douc mbietc mbiaangx mbiaang nyei wuov. Gaax tin-dorngh naaic hnangv haaix nor haaix longx orqc. Mbuo kungx gorngv tin-dorngh, Tin-Hungh ndongc naaic oix mbuo mingh tin-dorngh. Bun ninh ndoqc Dorn laengz daaih daic weic mbuo orqc, laengz bun mienh bangh nangh ding taux daic weic mbuo duqv mingh tin-dorngh. Mbuo mangc gaax tin-dorngh haaix longx hnangv haaix nor, weic haaix diuc Tin-Hungh ndongc naaic oix mbuo mingh aqv, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn wuov zeix bun mbuo, bun mienh ding daic weic mbuo orqc. Yiem naaiv Laauc Yaangh 21 zaang da'4 yiemc, ninh se Tin-Hungh orqc, oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv wuom-mueic. Yiem tin-dorngh mbuo mv maaih wuom-mueic. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix mbuo mingh tin-dorngh, cingx daaih bun Yesu mbuo sienx kaux, mbuo cingx duqv mingh tin-dorngh. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic. Yiem tin-dorngh mv zuqc daic. Mbuo ih hnoi mbuo zuqc daic nyei, mv baac yiem tin-dorngh naaic mv zuqc daic. Mbuo nyei lingh wuonh yaac mv zuqc daic aqv. Maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun. Yiem tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih daic, maiv maaih nyiemv, maiv maaih mun, maiv maaih nzauh, mv zuqc nzauh taux biauv-jaax, maiv maaih wuom-mueic, maiv maaih haaix nyungc, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Dongh loz se dongh ih zanc mbuo naaiv, naaiv mbuo yiem jienv norm ziangh hoc naaiv, yietc zungv naaiv jiex nzengc oc. Yiem tin-dorngh se nyungc-nyungc benx siang nzengc, mv maaih yietc nyungc benx loz nyei oc. Nor weic haaix diuc Tin-Hungh bun Yesu mbuo? Mbuo daaih mangc, mbuo aengx go back deix mbuo nyei, wuov dauh bun mbuo refresh. Weic zuqc baamh mienh ndortv njiec zuiz, Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu mbuo. Laaix Aa^ndam caux Haawaa zoux nyei zuiz bun lungh ndiev mienh zuqc daic. Da'nyeic dauh dauh zungv baamz zuiz cingx qiemx zuqc Yesu njoux mbuo. Weic zuqc mbuo dauh dauh baamh mienh naaiv benx baamz zuiz nyei mienh, mbuo cingx daaih qiemx zuqc Yesu njoux mbuo. Tin-Hungh njoux baamh mienh da'yietv nzunc Noyaa caux hmuangv doic, mbuo jangx duqv nyei oc. Mv baac haaix dauh haih duqv njoux oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Tin-Hungh njoux Noyaa mbuo nyei hmuangv doic, mv baac mbuo ih zanc mbuo oix duqv njoux, mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn se Yesu Giduc. Naaiv mbuo yietc zungv daux gaux oc, daux gaux guon yie mbuo ziangx. O yie mbuo siang-norm Zaangc Diex, se Tin-Hungh Ziouv, yie mbuo dorh jienv Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo yietc zungv yietc daaih naaiv singx Tin-Hungh haih bun yie duqv baaux nzung, mbuo singx qiex daaih bun ceng Ziouv Tin-Hungh, yaac bun mbuo duqv muangx Ziouv nyei gorngv-fienx. Ziouv deix mbuo bun nzaanx, Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dorh yiem, dangh yie mbuo laamz zaux cuotv naaiv baix torngv Ziouv nyei qaqv zoux torngv-baaih tengx yie mbuo torngv jienv wuov ndaangc nyei sic dongh yie mbuo.